Kalian tahu tidak kalau sound effect adalah salah satu trik yang digunakan konten kreator untuk membuat video yang lebih menarik. Yuk simak sound effect apa saja yang biasanya digunakan oleh YouTuber besar untuk membuat video yang lebih menarik dan profesional. Buat kalian yang bertanya-tanya, emangnya penting memakai sound effect dalam video kita? Sound effect itu adalah kunci rahasia biar video kalian gak membosankan, guys. Dengan sound yang tepat, video bisa terasa lebih hidup, lebih seru, bahkan lebih dramatis. Di video ini, saya bakal kasih tahu beberapa sound effect simple yang sering banget dipakai YouTuber besar. Yuk, langsung aja kita mulai. Yang pertama ada mouse click. Suara klik mouse yang biasa kalian dengar di hampir semua video saya itu ada klik mouse, klik, klik, klik. Nah, sound ini adalah favoritnya banyak konten kreator termasuk saya. Karena soundnya simple dan enak didengar oleh banyak orang. Sound ini cocok banget untuk digunakan saat kalian memindahkan suatu klip dari klip yang pertama ke klip yang lain seperti ini. Sound ini juga biasanya digunakan untuk memunculkan teks ataupun gambar ataupun video ke dalam video kita seperti yang baru saja kalian lihat. Sound yang kedua adalah sound effect whoosh. Kalian juga pasti sudah sering sekali mendengar sound effect ini. Ini adalah sound effect yang sering dipakai buat highlight momen yang cepat. Misalnya saat ada fast motion atau ketika ada sesuatu yang bergerak cepat dalam video. Kalau saya biasanya menggunakannya itu kalau pakai video yang animasi cepat muncul, itu bisa juga dipakai whoosh atau transisi. Jika saya ingin transisi, pakai transisi yang gesek, itu bisa juga pakai sound effect whoosh. Dan itu akan membuat video kita lebih menarik lagi, guys. Sound effect yang ketiga. Kita masuk ke sound effect yang ketiga. Salah satu andalan saya juga. Salah satu sound effect andalan saya yaitu pop sound. Itu yang bisa bunyi pop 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 pop. Gak yang biasanya muncul kalau saya kasih teks di video saya seperti ini. Ini akan bunyi yang sangat-sangat satisfying. I love it. I love the pop sound effect. Oke, ini adalah salah satu favorit saya juga. Soundnya cocok banget buat efek teks atau gambar yang muncul di layar. Ini bikin elemen visual di video kalian lebih menonjol dan playful. Penggunaannya sama dengan yang mouse click tadi, guys, yang suara klik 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 gitu. Seperti itu, sound simple tapi bikin video kita lebih menarik dan profesional. Kita next. Untuk sound effect yang selanjutnya adalah baby loving sound. Ini adalah sound effect wajib, guys, buat momen-momen lucu, momen-momen konyol. Kalian boleh memakai sound effect ini. Atau misalnya kalian lagi bercanda di video kalian boleh tambah sound effect bayi ketawa, itu imut. Sebenarnya ada juga sih sound effect suara orang dewasa ketawa, tapi kan kalau menurut saya itu agak kurang imut aja gitu. Jadi kalian bisa pilih sih sebenarnya, kalian mau pakai sound effect yang orang dewasa ketawa atau yang baby loving, yang bayi ketawa, kalian yang pilih. Tapi yang pasti sound effect ini juga banyak digunakan di momen-momen lucu atau konyol di video-video YouTuber besar. Yep. Let's go, kita next. Sound effect yang kelima adalah applause sound. Ini adalah sound effect terakhir yang akan saya spill di sini di video ini. Dan applause sound ini adalah sound effect tepuk tangan. Cocok banget buat momen-momen celebration, ya. Momen-momen di video kalian yang kalian itu sedang merayakan, seperti merayakan pencapaian milestone, pencapaian subscriber, atau ketika kalian lagi bikin pengumuman, ya, yang penting, yang membahagiakan juga itu bisa. Yeay, like that, ya. Sound effect-nya seperti itu. Ini bisa bikin penonton ikut merasakan excitement kalian, ya. Bagaimana semangat kalian
vibes-nya juga bisa dirasakan oleh penonton kalian. And that's it guys, untuk 5 sound effect simple yang biasanya digunakan oleh para YouTuber atau konten kreator YouTube yang sudah sukses. Mereka banyak menggunakan sound effect simple ini. Kalian bisa coba dan lihat sendiri perbedaannya. Video kalian yang tidak memakai sound effect dan video kalian yang sudah memakai sound effect. Memang kalau kalian belum biasa memakai sound effect, itu akan butuh waktu juga ya. Pasti kalian akan membutuhkan waktu untuk menyesuaikan diri di mana timing yang tepat untuk menaruh sound effect. Kalian bisa belajar, bisa cari-cari juga di YouTube ya. Contoh-contoh, lihat-lihat banyak YouTuber di luar sana juga memakai sound effect untuk video mereka agar juga terlihat lebih hidup. Maksudnya lebih seru aja dan juga lebih profesional, lebih menarik. Kalian boleh lihat contoh-contoh video dari YouTuber besar, YouTuber yang sudah sukses ya, yang sudah menghasilkan, yang sudah banyak subscribers, banyak views. Kalian lihat contohnya di situ dan pastikan cari video yang sesuai niche kalian biar kalian juga bisa tahu timing yang tepat untuk menaruh sound effect yang akan kalian pakai. Jadi list sound effect ya. Yang pertama itu mouse click sound, yang kedua ada whoosh sound, yang ketiga pop sound, yang keempat baby laughter sound, dan yang kelima ada applause sound. Oke? Semoga video ini membantu, dan kalau kalian suka video konten-konten seperti ini, jangan lupa untuk like, komen, share ke teman-teman kalian para konten kreator YouTube yang masih pemula. Saya membuat video ini untuk membantu kita semua yang sedang berjuang ya, yang masih pemula-pemula, yang masih abu-abu, bukan abu-abu, masih bingung dan masih perlu banyak motivasi, banyak masukan, banyak referensi untuk membuat konten yang lebih seru. Oke, share, dan pasti ya jangan lupa subscribe supaya nggak ketinggalan tips-tips keren lainnya untuk YouTuber pemula. Oke, sekian dan sampai ketemu di video selanjutnya.